Good evening, kakapsat. Kadagiti agbuy-buya kada kami, nadadagal iti kuryente may and Lord willing, maipa-repair into no biga. Iti lesson tayo, since it's our prayer emphasis month, doing the things that please Him and prayer. Ado ti agsalsaludsod, ngayon ti pagayatan ni Apo Diyos para kanya. Ti pagayatan ni Apo Diyos is simply, no amom daytoy, surutan. Aramidem, that is the will of God. No amom iti sa una, pagbiyagan. And that is doing God's will. Habang araramidem ti pagayatan ti Apo, ti parabor na sumabat. Tandaan ninyo na haan nga inyimot ni Apo Diyos iti parabor, iti biyag ti amin, nga insalakan na. So doing the things that please Him. Kadagiti agbuy-buyan, alpas kami nga nagkararag. And so let's immediately start our singing. Let's sing, I Will Serve Thee. All together now. I will serve Thee because I love Thee. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Heartaches, broken people, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch is what I long for. You have given life to me. Once more. I will serve Thee because I love Thee. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Heartaches, broken people, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch is what I long for. You have given life to me. May saman pa nga kanta, kakapsat. Precious Lord, take my hand. Gamin, topic tayo, prayer. Precious Lord, take my hand. Okay. Sige. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. Sipot na dajing computer tayo, hanga guman ka na. Yan lang dito eh. Please, Kaya? Kaya? Take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my way broken, precious Lord, linger near. When my life is most gone. Special number di malagit ko. Hear my cry, hear my call, hold my hand, lest I fall
take my hand, precious Lord, lead me on. That is what prayer can do. Let's go immediately and lesson tayo, kakapsa. Doing the things that please Him and prayer. Revelation chapter 8, verses 3 to 5. Kabil kumalaeng daytoy timer ko. Revelation chapter 8, verses 3 to 5. Dahito yung tinakasurat ni Siya Apo. And another angel came and stood at the altar, having a golden censer. And there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar, which was before the throne. And the smoke of the incense, which came with the prayers of the saints, ascended up before God out of the angel's hand. And the angel took the censer and filled it with fire from off the altar, and cast it into the earth. And there were voices and thunderings and lightnings and earthquakes. Dumating pa ang isa pang anghel, at tumayo sa harap ng dambana na may hawak na isang gintong lalagyan ng insenso. At binigyan niya ng maraming insenso upang idagdag ito sa mga panalangin ng lahat ng mga banal sa ibabaw ng dambanang ginto na nasa harapan ng trono. Verse 4. Umakyat ang usok ng insenso kalakip ng panalangin ng mga banal mula sa kamay ng anghel patungo sa harapan ng Diyos. At kinuha ng anghel ang lalagyan ng insenso at pinuno niya ng apoy ng dambana. Kay adati golden plate, takkel yan. Kasi katakkel nga plato. Tata, ada insenso na. Kabanglo di dyan. Dati insenso, in kuyog jay anghel, dagiti kararag tayo. Kabi na jay kararag. Nangala ti apoy, ayan ti trono ni Apo Diyos. Kabi na ti insenso, di nagasok. Na. Naangot ni Apo Diyos, in wasawas jay angel. Di jay insenso, in tama na, manipod langit, in barsak na dito yung rabaw iti daga. Nagkaroon ng mga kulog, tunog, mga kidlat at lindol. Apay nagbilag mo datan. Gamin ti kararag, ti anak ni Apo Dios, napatid kanya na. Kaya't ko nga maawatan nyo, nga awan iti sangit mo, kapsat kin sangit ko, nga nalipatan ti Apo. Ri namlaeng, ri natay langaan, nga maawan ti kararag, nga hanga diningag, iti Diyos kayo. Amamikin Diyos mo. Tulungan na kami nga maadaan kami ti kasanayan, iti banbanag may papanting. For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Kasanayan, kat habang perfection doon, maturity, sanay kami nga aramidin ti pagayatan, oray anya ti sitwasyon iti biyag. Katata isurok man iti maturity in prayer, kasanayan sa panalangin. Sapagkat ito po ay napakamahalagang bagay sa inyong harapan. Tulungan na kami, Ama, na maaramid mi dahito according to your word. In Jesus' name. Amen. Good evening, kakapsan. Agto ka, pabalin nyo, agto ka. I-recap tayo man laeng. Ulit-ulit na ito, aking kana, masanay nga maawatan tayo. Kunanay ti Romans 12:2, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. Ti kasasao ni Paul ditoy, brethren, say. Dagiti brethren nga naisalakan, datayo ti imawat, ti kaasi ni Apo Diyos. Ti meaning ti kaasi, manipod chapters 1, aging gana 11, sanctification, election, regeneration, justification, adoption, amin nga promise ti salvation na ited kanya tayo. Tiawag na dajay asi. No sikaket naawat mo iti adu nga kaasi ni Apo Diyos. Idaton mo nga rod iti bagim, pagbagi tayo.
nga nabiyag nga daton. Living sacrifice. Apay ta living, hanaya ti daton natay. Ti daton natay. Ngam ni Kristo tinatay, gapo kanya tayo. Tapno agbiag tayo, para kanya na. Tapno indaton tayo, itibagi tayo, iso ti maikari. It's our reasonable service. The Greek word, the reasonable logikos, from which we get the English word logical, kustulaeng. No, naginaw kayo, Jebalayo, nasakit na kabiyo? Kustulang, anak kalaeng, makigigyan ka, makipangpangang ka, nga si kagluluto pa'y. Sakit pa'y nakam mo, agdalos, kunamla, dakarkar bangamot. Kustulaeng, no insalakan na ka ni Apo Diyos, kustulang agserbi ka, reasonable. Tata, nagserbi ka kini Apo Diyos. Kunana, mapanagnakam, itinaimbag, kin katanggap-tanggap, kin perfecto nga pagayatan ti Apo. Nyamining kaya nasa ti prove, mapanagnakam by experience. Ipakita ni Apo Diyos kada tayo, no raramidam ti pagayatan na, makitam ti parabor na. Now, nga iti lesson nga in drawing kon kada kayo. Anyaya ti pagayatan ti Apo sa una. No mangag mo ti sa una, ket ginunayam di sa una. For example ko in sorok ditoy, intayan nagsolwining ka. Ginunayam jay sao. Isarteng mo, tabasol mo. Insarteng mo, ginunayam jay sao. Mangted tayo, nangted ka, ginunayam jay sao. Akas nangeg mo ti sao, aggunay bet ti spirito ti Apo. Ket no nang paggunayam ngay, ministry nga napnuan ti parabor. Tata, ti bukulen na dayta, kasanayan. Ti word na perfection. Sino ti masanay? Jay mature. Ti meaning iti perfection, maturity. Datay, may siya nga ubing nga tiyan muna lang kagayayan. No agbalin kay ton nga ama. Dalatama ti ama sa dutay hanggang mukure kayo. Hama amin. Okay? Agbalin kayo ton nga mature. Balin kayo nga ama. Awan ton ti ayayam nga napatpatag ng panagkunay para ti pamilya. Kasanayan. At dapat siya panawin nga dayaw ti Apo. Agkurkurag-rag siya bagik ti bannog. Talagang kurkurag-rag. Dakjayan ti Solano iti. Nasarakak jay bagik. That was 2017 no nagkamali. Ayan 2014. 2014 nabayagan. Apay nagaduti speaking engagement ko apo ko nakapay. Iya ko ditoy. Agpay-payag-pagak jay suling. Nabannog ako na apo ko na. Nabannog ako. Nga madamdamag pritsa mo lata. Apay ngay kasanayan. Perfection. Para ramigan iti pagayatan ti Apo, sangayon iti kababalin ni Apo Diyos. No nagserbi ka, hanga basta agserbi ka, nga mayan nato, ayan ti kababalin ti Apo. Ti Apo na ayat, gusto, dapat na ayat kamot. Ti Apo nagpakumbaba, dapat napakumbaba tayo mot. Ti Apo mamakawan, dapat mamakawan tayo mo. Aramidan tayo ti ministry na awan palimod na katangian ng Diyos. Kat no nasanay ka, nga ti epekto na daytoy. Kanayon nyo mang tunggal agpritsa. Kuna ni Apo Diyos mapang kay Jebangir. Nyatino ka no nati sagwan. Sagwan mo lang. Yeah. Sige lang, sagwan kay lang. Ti pagayatan ti Apo,
agtuloy dang agsagwan, uray nagrigat, ti kasasaad. Makadanon dan tulata. Nimot Apostle Paul, na ikanti thorn in the flesh. Ti meaning ti thorn, prick. Haan nga prick nga kastoy. Dahito ikat spear, ti meaning na, hayo nga tidog, na kinayasan da jesano na, nga natirat, iggananda, nga no ituyok da, it is meant to kill the body. Abutan na di bagin. Dahito'y nga siit tilasag, tattao nga usaren ni Satanas. The messenger of Satan to buffet me. Adun ti pastor siya gisuro, iti kanot thorn in the flesh ni Paul, ket di kanumatana nga nakapsot. Naglawag ti verse. For this thing I besought the Lord, through the abundance of the revelation, there was given unto me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me. The messenger, angelic being diay. Ti meaning na, demonyo, nga amin nga papanan ni Paul, damang padakes, at kumontra, damang danog, damang bugbo, damang padakes. Nagsangit ni Paul. Ikatemo na amo, ngayon baga ni Kristo. Ti parabor ko umdasking ka. Iti kinakapsot mo, ijayak nga napiksa. For my strength is made perfect in weakness. Tinamuan ni Paul, sige nga ron, uray niya sangwag, aramidak ti pagayatan. Apay, labor on, gamin adda iti parabor ni Apo Diyos. That is doing God's will. Then iti Romans 12:2, aramidam ti pagayatan na mapanagnakam, jay na imbag ken acceptable. Makitam nga na imbag ti parabor ti Apo. Ay ti pagayatan na. Dito'y mat nga lesson, agtuloy tayo ti kararag, nga da panagraguna, kin panagyaman, kini Apo Diyos. Sino dito'y iti tinagleso na kayan ti Genesis Baptist Church. Nagpinta siya testimony. Di may isa nga preacher. Kuna na. Nagba na nga tisuro kay tata. Tinagleson kami dyan. Tayo ti Apo. Na-realize ko kasapulak ti sao ni Apo Diyos kaya ba? Gamin nagguri-gurak. Kuna na. Ti duwa nga Domingo. Duwa Domingo, matana nagbasa, Bible ko. Kuna na. Imbes nga nagbasa sinayang ko, jay panawin ko na. Mistake jay inaramid ko na. Binigbig na. Tiyawag na de, kasanayan. Oray anyat kasasaad mo, aramidem jay pagayatan. Ti Apo. Amen. Kakabsat. Kasanayan. Apay ngay nga Roger Church at Revelation, naanos naman ng reject ti aramid ka kinapo Diyos. Gamin handayin naramid sang-ayon sa katangian ng Diyos. Si kamamot ag-choir nga day limlimot mo nga basol. Si kamamot ag-drive nga day limlimot mo nga basol. Si kamamot ag-preach ag-buy-buya kagayam ti gold. Panangloko adiyay. Iti ministry nga pakasanayan tayo, it should be done according sa katangian ng Diyos. Amen, preachers. Kanayin ko ibaga kada dito. Nalaing kayo nag-preach, kalpasan nga nag-preach kayo. Ala, kumporme mo ito, nararamidan niyo. No'y naramid mo ti pagayatan ti Apo, data iti isam na, panggap na, panag-provide na, at dati kapyana, at datamat ti dayaw na. Ma-experience tayo amin. Data. So nga iti lesson tayo, kakapsat, doing the things that please Him and karara. Kasanayan sa panalangin. Ag-ring, yung telepono, ring, na 4:30.
Iti awan pa iti matututo niya. Apo tulungan na nagkararag. Nakakararag ako. Hindi ngay awang klase. Ring! Ganana. Matispela. Iturong ko mumpay. Apo ko na nakilig. Nagloko natin nga nakakamon. Una. Ibaga katap no. Uray no pa kayo babay na. At least amuyo nga lumablaba na. Masapol nga aramidin. Kasanayan nga ron. Doing the things that please Him and prayer. Tata. Nga dito Revelation chapter 8. Dagiti kararag, dagiti sa santo. Ato ti ubing nga Kristiyano. Ti santo hanga ribulto. Dalawag. Hanga di ribulto ti santo Sino ti santo? Datayo. Santo Fernando. Santo Junel, Santo Sam, Santo Galileo. Datayo, the saints, aribulto. The meaning ti saints, pinabanal. Ti kararag dagiti sa santo, iti Revelation chapter 8, iso ti nagbalin nga pundasyon tapno ukumen ni Apo Diyos ti lubong. What? Well, i-representar ti kararag dagiti insalakan na iti hustisya ni Apo Dios. Kat iti simmong baten ni Apo Dios imay isuna in the form of trumpet judgment. Nagkararag dagiti na isalakan di tribulation. Inangot ni Apo Dios di insenso. Kunana inwasawas jay anghel. Inbarsak na jay rabaw ti daga. Kunana. Nagriyaw iti sangsangit. Iti tattao nga insalakan ni Apo. Ti panang saksakit ti lubong. Nang isagana ni Apo Diyos ti pitong anghel. Trumpeta na. Bawat trumpeta. Ukom ti katapat na. Ada iti i-jump tayo dito. Agore kayo. Revelation 6, tapno lang malpas tayo niya. Ada iti scroll. Kastoy ti scroll. Kakabsat. Dahito'y kaming kat libro. Ti pagsursuratan da iti scroll. So, ano no ito scroll. Ti scroll iti ada iti selyo na dito, selyo. Ang kanwa ni selyo. Selyo. Kat dito nga papel, pito, isil na. 7 sealed book. Tiyawag na. Tata, awan makalukat. Ni John, at dyan langit kitkitaan na, awan makalukat, nagladingit. Pahingita nagladingit. Kaya gamin libro nga, dapito nga selyo na, amo malukatan, sealed with a kiss. Kung nadadadoma niya. Dito, selyo amo maluktan. Kuna na ti may sanganghel ang agsangit dyan. Iti leon, ti tribo ni Judah, is worthy to open the book and to loose the seals thereof. Nagragsak ni dyan. Ito gamin, titulo ti lubong. Nilukatan ni Apo Isos, tiyo muna nga sa liyo. Dahito itirimuat, da nagparang nga puraw a kabalyo. Sino jay puraw a kabalyo? Nga da nakalugan kanya na, nga puraw jay kabalyo. Dagiti pinusupoy di ka White Castle whiskey. Puraw nga kabalyo, puraw, ada iti na katugaw, ada iti pana na, awan bala na. Tata, and he went forth conquering to conquer. Sino? Picture ti Antikristo. So, dahito'y 7 sealed nga libro, dahito'y ti mapasamak, no mabati ka into rapture. Niluktan na di muna, rimbuang ti Antikristo. Niluktan na di maikadwa, kasi pala ka daras ka kapsata. Ilawlawag tayo ito maminsan.
Niluktan na yung second nga selyo. Hanga mainom data, red horse. Ada iti nalagbaga kabalyo. Hindi nakalugan kanya na. Na, apengay nga red. Kalpasan, kastoy, 7 years, tirigat. Jay umuna nga talo nga tawid, jay antikristo aglangsot. Kalpasan, italo tawid, pumatayin isuna. Mangtatak ti 666, jay hangag patatak, patayin na. Dikwan, jay third seal, inikat na po Isos. Ti rimwormet, nangisit nga kabalyo. Tata, da iti, katwa na nga nakaigam iti timbangan, tagambagat. Diyan ko nakita kami yung timbangan ti tabako iti. Tatimbangan. Kalpasan ti kinalangsot ti Antikristo, rumwarto ti mangparnuay ti gubat, kalpasan ti kubat, bisin ti sumaruno, kinpatay. Adong ti tao nga agbisin kinpatay, nga mapan ti impyerno. Niluktan ni Apo Diyos, jay may kapat nga selyo. Ne, jay nakalugan, jay kulay ti kabalyo, kulay ti awan darana, pale horse. Picture tinatay. Ti rider na ni impyerno. Amin, kaduandan na matay na nito. Anse. Pandaamin impyerno. Niluktan ni Apo Diyos jay panglima nga selyo. Nagsangit dagiti pinatay ti Antikristo nga naisalakan. Hami kayat ti 666 pinagpapatay na amin ita. Nagsangit na ibalsan na kami Apo. Di ko naluktan jay pang-innem nga selyo. Nagginginag. Mimisit iti init. Ngasan tayo ta. Mapudpudutan tayo ta. No mabatikan to dita. Makita, maawan, tipik sana jay init. Iti mo nagbalin nga red. Agtinag to dagiti between. Kat transition natin, umayon. Di ko naangot ni Apo Diyos jay samit iti kararag. Ipinagpatay dangan na. Inwasawas nan. Dikwan niluktan ni Apo Diyos jay pangpito na naluktanin di libro. Napatal na ti langit. 30 minutes. Nagsardeng ti langit. And when he had opened the seventh seal, there was silence in heaven about the space of half an hour. Timbal na ti langit. Mapansin nyo, ti panagtal na ti langit. Ti pananglukat, ti pangpito nga selyo. Umayen, ti ukom ni Apo Diyos dito ilubog. Akas resulta, ikararag, dagiti, ay ayaten na. Nyangay day taimunan, nagtukaran tanghel, nagsisinog lato na tayo. Paumayon kag sa saruno nga dusa ni Apo Diyos. Revelation 8:7, nagtukar di angel. Tintiro lubong. And the first angel sounded, and there followed hail and fire mingled with blood, and they were cast upon the earth. And the third part of trees was burnt up, and all green grass was burnt up. Kakabsat. Maikalo nga kay kayo kinmakan nga mulmula na puura. Na meaning na awan tinateng tilubong 1/3. Awan ti maproduce ti abatan. Dagiti jay nga to, awan mapuuran. No napuuran dagitoy kay kayo, agkapsot tumet ti oxygen ti intero nga lubong. Kalkalpas, aginunan to ti, kunam to ta, sige, lagung abom amin, no kasadom nga aramiden.
Kalkalpas pala Jemesa, nagtukar ba rin Jemesa? Number 2. And the second angel sounded, as it were a great mountain burning with fire, was cast into the sea. And the third part of the sea became blood. And the third part of the creatures which were in the sea that had life died. And the third part of the ships were destroyed. May katlo nga pasut ti baybay. Amin nga dajay baybay. Kinamin nga business ti baybay. May katlo na spak da amin. O langaron na tengen awang pay na ikan. O naimod ka na yan. Mapanunot yaw, nagginnuba dalaan jay Iran kin US na triple ti gasolina sa bali nga salitaan nubakan source ti makan. Hampelan alpas nagtukar manen di may katlo tat kunana a great star named Wormwood pinoyson na ti may katlo nga karayan kin ubbo awan naten kay kayo awan ikan kin iti transak iti business iti baybay pati mainom nga danon nga poison. And the third angel sounded, and there fell a great star from heaven, burning as it were a lamp, and it fell upon the third part of the rivers, upon the fountains of waters. And the name of the star is called Wormwood. And the third part of the waters became wormwood, napait. Many men died because of men died of the waters. Gamin na poison. Haampay na nalpas, nagtukar manan siya may kapat, may kaalo ti init, ti bulan, kinti stars limitem, ti intero alubo. And the fourth angel sounded, and the third part of the sun was smitten, the third part of the moon, the third part of the stars, and so the third part of them was darkened. Nakapsat. Napuuran ti amin, awan init nga mangdiyan. Sino mahilig ti Rabi dito? No, nabati ka to. Baga mo, let's morning the night, kung kunam to. Rabi nga kanayon. Haampay lang alpas, nagtukar jay panglima. Nairimwarmatan dagiti sa iro. Nga nagkapo jay ang ti uneg, niloktan ti anghel, agati aday iti, siyempre daktal dya tulban na, di kas dyan, alam mo kastalaan. Iluktan na, rimwar ti asok, haan nga mabilang ti rimwar na demonyo, dagiti dudon nga rimwar, at nabilag na, nga mang torment ti tao, 5 months. Kunana, iti may siya nga nalaing, nalatak nga Bible theologian, jay ipos na scorpion, tudukan na ka. Kano ngay agdulin ka, jay balay mo, jay baba. Espiritu da, jay disurutin na ka. Jay tudok, ti meaning na luganan na ka. 5 nga bulan, hangka nga makagunay, sa ano ka nga mangan, blablabutab jay iwa mo, igisin ka, di kwan nagpakada ni patay. Haanda matay, 5 months. Iti arida ni Abaddon tinagan na. Hampay na nalpas, nagtukar di panginam. Iti karayan di Euphrates. Natuyok. Ada 200 million nga demonyo nga rimwar. Patayan na ti 1/3 ti tattao. Adon to ti batay, umangon ti lubong. Pangpito nga trumpeta. Inyarasa, kwan ni Apo Diyos ti lubong. Hampay lang alpas, at aman pito nga anghel na nakaigang timangko. Ibukbok yun! Kung na niya po simbukbok na, amin na gito'y nadublay. Ginggana awanan mainom. These judgments escalate in severity. Pangpangato tiriga na, mang panegnet,
iti pungtot ni Apo Diyos, sakbay na nga ibaba, ti 1,000 years, millennial reign. Di kinanta tayo tatay. Therefore, the redeemed of the Lord shall return. Nagsagit tayo, Jay. Nagsagit na, Jay, chapter 8. Ngam Jay Isaiah, talpasan anak tirigan. Intayon. And come with singing unto Zion, and everlasting joy shall be upon their heads. Tatayo ngayon sa lakan na, makipag-turay tayo kin Kristo for 1,000 years. Kaya na Jay kararag. The prayers of the saints in this chapter, nagserbi nga espiritual na pundasyon ti umay nga ukom. They represent dagiti sangsangit ti insalakan na kat ni Apo Diyos ng ukom. Kakabsat, napatid, ikararag tayo isang wanan ni Apo Diyos. And God's people say, kay katigsat sa daw, natangsit ka launay mo, nakariing ka, cellphone ka, nilukta mo. Di ka pa'y amumat, good morning Lord, kunamot Thank you ti baro nga anga, sa nga di, nagtugaw ka, kinitam no, dati nagchat kanya. Nagsadot sabon to ibagang, tinakpay tulungan ni Apo Diyos, kung kuna nakidi. Nagmayat ka nga kidele. Sadot. Nya ngay dagito nga kararag, isa santo. Nya deta kararag, apay ta, nagdagsen tin subalit ni Apo Diyos. Basaan tayo man, kakapsat yan number 1. Begin. Tiksa niyo man, begin. O, pakibasa, Paul Marie, piksa. Verses 9 and 10. And when he had opened the fifth, I saw under the altar the souls of them that were slain For the word of God. and for the testimony Testimony. which they had. And they cried with a loud voice, saying, How long, O Lord, O Yehova, dost thou not judge and avenge our blood on them that dwell on earth? Napansin ito, how long, O Lord? O Lord Jesus, how long, ere we shout the glad song, Christ returneth, kasano paya po, kasano pa'y kabayag, tirigriga mi, sublikan apay, parigrigatan dan. The prayers of the persecuted saints, katikararagda, ascended up before God, out of the angels' hands. Dagiti na-persecute may kadwa. Dagito'y karkararag iti hustisya. Prayer for God's justice. Babasa yun ti Psalm 141 verse 2. Abamin tayo man. Psalm 141 2. Begin. Oh. Italagam man ti kararag ko ti sangwanam akas insenso. Sino nakaangot ang ti insenso? Di ubi nga, maangutan na ti insenso. Ti insenso magamin ti klas di barkada, kakin bagit ti sulim ko. Yung dati kasana eh. Nag-aangot ko na. Nag-aangot nga nagbanglo ko na na. Iya ti kaskas na mayan, ibuta ko na. Darsan nga roti kas namon tagayayamtan ko na. Grade 1, grade 2 akidi. Hangko'y pag-arop nga dagiti gagayam ko na baba na nga tatao. Kaya nga kapada mo, nagtataray sa higit ti kalsada. O mo nagdudumaan mi, titungrit ini. Ang kula mo nga naba nang da. Nabanglo ti insenso. Dagiti kararagda nga ibalsan na kami, Apo. Then may ikatlo di kararag, prayers as incense. Incense represents ang pananabik ng para sa pagtugon ng Diyos. Longing, iti panakibiyang ni Apo Diyos. So nga napatid, di kararag.
Nabasa tayo dati, Romans, Revelation 8, 3 to 5. Insenso ngay muli, data jay kararag. May kadwa, paano itinuturing ng Diyos ang panalangin ng banal? Pasantay man, jay nakaret, ito. Paano itinuturing? Bigin. Makaayayo nga daton akas insenso ti sangwanan ti Apo. Revelation 5:8. Pukaw mo man, Justin. Revelation 5, verse 8. And when he had taken the book, the four beasts and 4 elders fell down before the Lamb, having every one of them harps and golden vials full of odors, which are the prayers of Golden vials nga napnuan ti banglo nga iso ti kararag dagiti sa santo. Apay tayong kabil na ti balitok nga plato. Anjo kami namo ti kuana. Iti 1980s, kin 90s, awan ti cellphone, sinurat. Nagpatag ti surat idi. Maiduldulin. At dapat yung awagan mi di Islam book. Suratan. Favorite color, favorite food. Who is your crush? Kung ito na, jay. Surat. Biniga data nga may papirma idi. Tus mangtad ka ti picture. Masapul suratan di likod na, malagip yun. Tado nga magkuna nga natakaw, nati suratan, take this picture. Imbis nga picture, tingkabil na, wrong spellingan. Ay, iduldulin mo. At agayami nga na in love. Tinagan na Laura. Tinakainlaban na. Jay picture ni Laura in cabin na sa kaadan na. Sakpay maturog ko na. Good night, Laura. So nalamakamu kami, ngayayatin na. Tata nakariing na tumba, jay kayo. Ni Laura tinangriing. Amo yun, jay kapatid na nga maidultulin. Ni Apo Dios. Kasano na nga iturturing ti panalangin natin? The preciousness of saints' prayers in kabil na ti gold nga plato. They are presented as precious golden vials, signifying their agnanayon nga patid na preserve ti sangwanan ni Apo Diyos. Kakabsat, please pray. Sititingag ti amatay. Dumdumngag ti amatay. May kadwa, napatag ti kararag, may kadwa. Basahin nyo man dyan number 2. Begin. Hala nga nakakabil ti gold nga plato. Nguma nga to, ti sangwanan ti Apo, akas insenso ti asok. The prayers of God's people rise as a pleasing aroma. Nabanglaw. Isang wanan tiyak. Nagkararagmanan di anak ko. Ano din? Tama mayang atidog ti kararag na. Ako namin, Jesus' name, Amen. Nakamulagat kami, dapat na nakasta. Tanong nga may babain, timbagak. Nga patindog na. Sino nga di dyan? Ang pibagbaga. Haan nga ni ko, nga di first honor tayo. Ada si Marunong. May kalo. Kasano, paano itinuturin na Diyos sa ating panalangin? Paraan ng kanyang dakilang panukala. A means for divine purpose. Pakibasa man, Marie, Revelation 8:5. Niya tipanggap ni Apo Diyos, hindi kararag tayo. And he took the censer, and put it in fire at the altar, and cast it into the earth. And there were voices and thunderings, and lightnings, and earth. Dosaan ni Apo Diyos, ukuman na tinubog. Ngam timang panagnet, jay ukum na kararag ti anak. Iso ti aramaten ti Apo, akas panggap na. So nga mananaig magtatagumpay ang panalangin ng mga banal. Pang-apat,
the saints are exhorted to pray. Kararagtay amin, kakabsat, sungan nyo sayangan. Habang adaangas mo, you pray. Piksan nyo man, Jamin na, kaiksad sa daw, adado magapuanan na ti kararag, kesa di kinagagat ti bagim. Revelation 6:10, and I cried with a loud voice, saying, How long, O Lord, holy and true, dost thou not judge and avenge our blood on them that dwell on the earth? Kanungay apo! Kanungay! Believers are encouraged to continue in prayer because God hears and will respond. Tintay pa naglipas. Prayers are precious to God. Prayers ascend as an incense. Prayers a means of divine purpose. Persistent. Lo kita nyo aming letter pinga na usadata tibinga. Precious, perfume, powerful, persevering. Agtul-tuloy. Tintay pa naglipas. Number 1, piksaan nyo man, nabasaan kakapsat. Dahito'y number 1, begin. Kararag ka. Kararag tayo. Gamin us-usaran ni Apo Diyos ti kararag tayo para itipanggap na. God's sovereignty is not a reason to stop praying. Ni Apo Diyos, kontrolado na. Amen. Kung anak ay kasawa na ang kagkararag. Intuting ni Apo Diyos nga iti kararag, paraan tapno mapasamak ti panggap na. Ti kararag makipagpartisipar tayo ti aramiden ni Apo Diyos. So, the church should pray nga adaina naman na. Hanggang kararaga ka pong kumuano kayam kung kunang. Haan nga mabalin. Our prayers are not meaningless. Even though ni Apo Diyos, kontrolado namin, kararag ka lang. Number 2, daramitin ni Apo Diyos ni kararag. Number 2, let's all together read. Begin. Pray persistently. Kararag ka. No iti hustisya, kaslangay delay. Slangay o mula mapaspasabak. Kararag ka lang. Dagiti question ti martyrs, how long? It shows that God's people can bring their longing for justice honestly before God. Apo, manigrigatan ako, amo may ikararag nga, patayon man, apo, hangakasjay. Makamukan apo, persistent, naturad nga kararag. Hamusaran iti kontrol ni Apo Diyos nga kagkararag. Kabali, kontrolado mo niya, pray na, anak siya. Kararag tayo ako. For the church today, this means, no iti kinadakas kasla agnana, nananaig. Nyatilo ka na. Agbalbalaygi, no kasla iti dakas kasla agbalbalaygi. Haan tayo nga malidayan. You pray. Just pray. Then maudi. Nya kargana. Dahito iti importante kakabsat. Basantay man. Begin. Pray for salvation. Dahito, closing ko. Hinalak ay anti lesson iti grace to you. Nagbasit. Grace to you. Kung na dyan. Hinalak na lesson na. Kararag kayo, ti panakaisalakan, dagiti napukaw. Dagiti sa santo, iti tribulation. Kararag da iti balas ni Apo Diyos. Kanya kaymot, tatangag dama, tibilin kanya kayo. Kararag yun, ti panakaisalakan, ti tatao. Pray that people might be saved. Christians should pray evangelistically. Kararag tayo that the lost world come to the knowledge of the truth and be saved. Apo, isalakan mo, gaw atem ti parabor mo. So, our primary prayer,
Lord, ukumom, dagito'y dakas ka tataw. Hangadadya, ti kararag tata. Ti kararag tata. Lord, isalakan mo ida. Sakbay umay ti ukom mo. Salakan mo ti anak ko, Apo, kunana ni Bishop Eli. Kunana ni Brother Galileo, salakan mo, Apo, dagito'y anak ko. Pray for Christ's kingdom and God's will nga mapasama. Ti kararag dagiti tribulation saints, mangpalagip iti church tatta, nga ti Apo dingdingag ti kararag ti tattao na, ket usaren na through death. Sabay ko ba, na-realize mo kapsa, nagpatagan ti kararag tayo. Kini Apo Diyos. And all God's people say, sapay ko taada iti kasanayan sa panalangin. Do His will. Because ti kararag tayo nabanglo. Kini Apo Diyos. Basic question. How is your prayer life? 45 minutes sakpe lang pre-preach. Mairaman di kanta tayo. Diyan mo kayo mayroon. 45 minutes, that's enough. Doing the things nga makayayo ti Apo, kin iti kararag. Strengthen your prayer life. There are things nga maaramid ti bagi that only prayer can do. Please, pray. Tumagat tayo. Kararag tayo. Amami kin Diyos mi. Help us to establish our prayer lives. Madaang kami ti kasanayan, ti panagkararag. Help us, Lord, to do your perfect will according to your attributes. And help us nga maawatan mi nga tunggal ag kararag kami. Nagpatag daytoy nga kararag ti sangwan. Dagiti kararag mi akas insenso. So ngay kararag mi, dagiti loved ones mi that they might be saved. Tay ti kararag ti tribulation saints, ket ukom, ngam ti kararag mi tata, na isalakan ko pati tata. Di pa nagisursuro mi ti ACF, kana kami ti ragsak, rag-o, patience, nga uray no kasapa daytoy, nagsamit, nga makita, kalpasan nga maisuro mi iti saom, nga dagiti agtutubo mangagda iti dalan ti panakisalakan. Pati teachers agdingeg. Lord, adupay ko mati may salakan, mabaw ti sara. Mainayon dito yung church mo. And we pray, I pray, Lord, tulungan ti anak mo nga ma-establish ti prayer lives mo. Iti income na nagsisina-sina, protektaran na kamtidalan, yadayo na kami na aksidente kin disgrasya. Kin iti offering nga alaan ni bendisyonam for the furtherance of the gospel. Thank you, Lord, na inayaban na kami, tinagnato nga pan nakaayam. Haang kami maikari. But thank you, na inayaban na kami, nga umasidag ti trono iti parabor. Dajay pailaeng omdasin. Call unto me, and I will answer thee, and show thee great and mighty things, which thou knowest not. I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? For we have not an high priest, which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God, and the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Nagsam-iten at kararag mo. Then help us to pray.
in Christ's wonderful name. Isa nyo man. Padasan tayo man nga kantaan no addat to'y di jay. Adda, let's sing Just Pray before we give our offerings iti Apo. Pasensya kayo, nagbabasit na datoy nagbabasitan. Naragsak na ito yung aso nga ikan yung teleponan. Salamat. Na-discourage siya, kiti awan mo't ni imay nga sumbat. Nagkarkararagak ti ado nga taw-tawan. Awan mo't kinakita ka nagpaliwan na. Nakasagana ako ng agsarden. Agpampanunot ako niya kayak nga ramiden. Ngam tinaudi nga nagkararagak. Ijay matan nga nagkunay ti bilag ti Apo. Ti kararag sing dakkel ti Apo. Ti kararag sing piksa iti Apo. Ti kararag madanon na niya kaya madanunan ti Apo. Haang kangag sarden. Kararag ka lang. Naikan tayo iti kababalin nga makaasitag iti trono ni Apo Diyos. Nga iti pan nakabalin na mamamong tupay laeng. Awan ti limit nga kaya nga aramiden ti Apo. So kararag ka lang agtingtingeg isuna. Let's sing. Just pray. Siya mangidalan. Go. I was discouraged when no answer came, for I prayed for years and still saw no change. I was ready to give up, thinking what can I do? But when I prayed that last time, God's power broke through, and prayer is just as big as God is. Prayer is just as strong as God is strong. Oh, prayer could reach as far as God can reach. Don't ever give up, just pray. Panunod, inayaban na ka nga umasidig ka niya na. Haanangin, mabalin umasidig ti Apo. Ngam inikan na ka, ipan na kabalin. Nagsamit nga mamuan data na niya. Second, kakapsat, we have been given the means to the throne of the God whose potential is yet to be known. There is no limit as to what God can do. So just keep on praying. Is that listening to you? And prayer is just as big as God is. Prayer is just as strong as God is strong. Oh, prayer could reach as far as God can reach. Don't ever give up. Again, let's pray. And prayer is just as big as God is. Prayer is just as strong as God is strong. Oh, begin. Prayer could reach as far as God can reach. Don't ever give up. Just pray. And God's people say, Pakadate, let's give our offerings to the Lord.